Dutiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nānābhayato vā nānā nānāupasaggassa visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa sassa tejena amataṃ paṇītaṃ yadajjhagena suvatthi hotu. Ye puggalā pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te mataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi tacittā ñātike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Buddhaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu vineyya khīṇā na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena upaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pasamentu te. Ārogyataparamā lābhā santuṭṭhiparamaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. พุทธัง บังเกิดเปิดโลก พระพุทธเจ้าเกิดแล้ว วัดขึ้นแล้วในโลก Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī. ประสานไปเลย จะเป็นการรวดเร็ว การเวลา กินตัวของมันเอง มันพอคืนกิน Sādhu ahaṃ vandāmi sirasā ime sabbe tayadhammā parisuddhā suciyo vivādakāminiyo nibbānapaccayo hontu no kāyadure vacīdure manodure. Sañcicca